Kuilla hon mani kut biyari buzon no. Fosín kuilla hon mani nun biyari buzon no. Allah hoódde endilla fara fara banaiyé dé, لتعارفوا. Foriso faibolla. Ibá e kulor, ibá e kulor. Honó kuilla nái. Ibá añár Ruáingga. Honó cobdo mukóttun elai beccót. Añár Ruáingga, añár koum, añár bái. One zodi hotá yián hoi faro, oboicco onottún añár bái en hoilé muhábbot aibó, añár koum en hoilé muhábbot aibó, añár Ruáingga en hoilé muhábbot aibó. Añárar Ruáingga en nohoiyó, añárar bái en nohoiyó, añárar deci en nohoiyó, añár deci. Nizor ekkán fákor, onottún muk awas dhoóñr gorí hoó foribó de ibá añár bái, añár koum. Faribá né incáallah? Añár dec, añárar dec no, añár dec. Hoi faribá né aijja lóti incáallah? Hoó foribó. Zodi eén hoó, onottú muhábbot táibo. Añár hoilé muhábbot táa de. Ducmon ókkole añárar bol no faité, añára beggúnor bútore ekkán jinis beci zoruri, yián óilde ettefak. Ki fak? Ettefak yián zodi táke de óile, ziyán tuáiban yián faiban. One jihad tuór faiba, one azadi tuór faiba, kamiyabi tuór faiba. Honnánor bútore? Ettefakir bútore. Tóile beci zoruri óiye añára kemfor mazé zeñtté así, sale sale bazáiya, sale sale gór, sale sale bazáiya, ítarar hodin hók asé e sombonde añár mouzu noó de nohoóir. Añár cenel YouTube or mazé asé Hukukul Jar. Mari sailé ek mouzur uore onor dhákor manúic íba hodún hók fa. One íbare fukkuilla hoi gail doódde eri. Hé, Rasidingi hoi gail doódde eri. One íbar lói no matódde aijja 9 bosór óiye de eri. Híbar zalani keém kuri zoór goi de eri. Kintu ki biyé onor hodún hók fa. Híba zodi kafer óileyo hodún hók fa de ín zai saiyó. Boyan íba fúni saiyó bála gorí. Ulamaye keram ókkolottú fusár gorí saiyó, íba hodún hók fa de yián. Kiyá? Islame ittefakor cíkka diyé de, na ittefakor cíkka no de. Hás gorí musolmanottún beci zoruri ittefak. Te añí e sombonde kessú hotá hoi, yar baade zaiyóre ittefake ziínoré thane, ziínor kamiyabi aiyé, éçe lamiyum. Gotobaror mazé añár mouzu accíl de jihador forziyot, añárar foroz ói ki no, e sombonde añára beci ayat ól, beci hádis ól risarc goijjílam. Aziya iín goróiya zará asé, tarár fozilot ki? Goróiyar fozilot, goráganor fozilot ki? E sombonde boyan goijjum incáallah. Híinoré thani aníbo de, híinolla age zoruri de. Ki fak? Bazarot bese né hothíya? Hái, hái, hái. Ettefak mani uddú no zane. Ittefak bori takot hé. Ittefakottún aró takot ar kessú nái. Kessú buzíba. Kuran hádise ittefak hoi dhammar hoódde huzur. Hín Allaye hoiyé né ittefakor hotá, hín de one hoódde? Náki onottú guruf goríbar manúic óiye one hoibó? No ze. Allaye banai diyé de guruf. Musolmanor ummote muslima guñçare Allah pake guruf bañdí diyé Kuranot. Allah pake guruf bañdí diyé hádisot, Rosule hádisor mazé guruf bañdí diyé. Añára iín hoi no fari buli, hoi no fari buli aziya ezzon báiye, báiye, báiye kodor no gorí. Sura Hujurat, 13 nombor ayat. Ayat ibá hono ittefakor no, tarforeyó añára Busi Dingga, Rasi Dingga hoi diwa, fukkuilla adde, fosín kuilla, nun biyari adde, kut biyari hoi de, e sombonde ayattó foijjé. Ayattó buzí són age. E ayattó nazel óiye de asóle uggwá hala sahaba, zibar nam Hozorot Belal. Ki Lal? Hozorot Belal rodiyallahu anhu beci cúndor no nize? Beci hala. Hala de hala, baittá, suk dhoóñr dhoóñr, uñth dhoóñr dhoóñr, zibare dekíle goromot tíaile tel bair ó. Gura fuainde dekíle dhoór aibó. Héndilla uggwá hala susuikká sahaba. Sahabar cánor mazé, astagfirullah, iín no hoón sa, tarforeyó onorá siníbolla. Héndilla uggwá manúic, íbar dam ká eto aiccé, yían buzáibolla onorá namman engorí dóri hoiyé de. Engorí buzái diyé de. Ar noóile sahabar cánot iín hoó no za. E héndilla uggwá sahaba, híba one adde añár moto rifuzi, Afrikar zoñlottún neeli aiccé de uggwá rifuzi, Hozorot Belal. Tóile one zeén Ruáingattún, Bormattún zuri zuri ene neeli aiccó eçé, íbayó Afrikar zoñlottún neeli eçé giyé de Mokkar zominot. Zai baade uggwá azad no, gairor longi, gairor hót, iín loiyóre uggwá kaferor gulam. Tóile íba halaiyó, Ruáingaiyó, baade ki hoiyé de, gulamó. Hoán asé hóti? Hotí hoówan asé íbattú? Tinnán. Ruáinga yó, hala yó, gulam ó. Endilla uggúa gulam Hozorot Abu Bokkore azad gorí, híba zeéñtte musolman óiye, híbar kolobor mazé Allar dhor en ói giyói, en ói giyói. Allaye íbare beci muhábbot goré de tálla Rosul sallallahu alaihi wasallame e Hozorot Belalore Mokkar zominot Baitullar ekkuare muazzen banai diye. Baitullar zeéñtte muazzen boinné, bout ki eçe hoór wa, hestaniyo hodin nái. Ítara Ansaror zedún manúic ól asé Modinabací, e hestaniyo Mokkar zedún asé, ítara hoódde, hé, Ruáinga uggúa, Ruáinga mani en hoódde, Afrikar zoñlottú uggúa hala susuikka hawar nan neeli aiccé, gulam ó, gorif ó, hé, endilla uggúa, abar gulam ó, oçá hottún, gorif ó, Afrikar zoñlottú neeli aiccé de uggúa Ruáinga yó. En ói baade yó bóle, Baitullar muazzen bóle, iín de sói fare de hotá noó. Añára en lal lal manúic así, añára en hestaniyo así, añára en thiañ ola así, añára en gola cúndor ola así, añáráre no dehé de niki nobiye? Hotá to hoibár hotá asóle. En hoibár fúañre fúañre Allah pake ayat ibá nazil gorí di. Itará ki ki hoilde? Ruáinga yó, gulam ó, hala yó, e doronor hodi hotá no hoiya, gorif ó, ín beggún hoiyé de ín Allah. Fúañti fúañti ayat nazil gorí di Allah hoór, يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. Allah hoódde, añí morotfua banaiyí, duniyair manúic, morotfua edde maiyafua banaiyí. Añí tuáñrare banaiyí de morotfua edde maiyafua. Abar hoódde, وجعلناكم شعوبا وقبائل. Abar añí Allah pake Saudi Arabia, Bangladec itta, Bormaya, Ruáinga, aró zat zat banaiyí de, kobila kobila banaiyí de, kobila kobila mani endilla ek somazor bútore asé. Ayat íbar tofsir goillé guñça céc ói zaibo, étalla añí jiníssan moksódtan hoóidde. Tóile Allah pake kobila kobila banaiyé mani gucthí gucthí banaiyé, Dolubaró gucthí, Halubaró gucthí, Hamfururó gucthí, Nakkaça Mizziró gucthí, nohó? Hoto dhoilla gucthí asé. Abar éçe gucthír bútore en en hodin forók asé. Hamfururó gucthí mani zenakuror gucthí, buzonnan moksód no. Dolubaró gucthí mani Haji Saforó gucthí, moksód no. Gucthí gucthí banaiyí de, Busidinga banaiyí, Fukkuilla banaiyí, Fosinguilla banaiyí, Rasidinga banaiyí. Iín Fukkuilla hon mani Kutbiyari buzon no, Fosinguilla hon mani Nunbiyari buzon no. Allah hoódde endilla fara fara banaiyí de, لتعارفوا. Foriso faibolla. Ki faibolla bóle? Foriso faibolla. Keén hoi? Ó, ibá Busidongor Fukkulor hárir manúic. En hoi foriso faibolla. En hoibolla no. Ó, ibá bóle Fukkuilla, bazi biya dola gorí no faribó. En hoibolla no. Ibá bóle Fosingulor manúic. Baade Fukkuilla uggúa asé de ibá sok tok tiyali gorí félaibo. Ó, bazi beci rani ítara. Rani hoón moksód no. Fukkuilla mani Allar hañsé beci dami enne. Fosinguilla mani Allar hañsé beci dami enne. Allah hoódde Ruáinga hoi, rifuzi buli hoi, Afrikar zoñlottú neeli aiccé buli hoi, Hozorot Belalore ziyán tuáñra hekarot gorór, hekarot gorón moksód no. Allah pake íbare zodi gorib buli hoi, hala buli hoi, Afrikar zoñlottú aiccé buli hoi, Allaye zodi íbare no banaito, no bointo, Allaye honó Ruáinga saá de no, gulam ó saá de no, gorib ó saá de no, hala yó saá de no. Allaye ki saá? إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Allaye saá de tuáñrar bútore Allare hone beci dhora. Allaye yián saá de tálla, Belal zodi hala óiliyo, gorib óiliyo, gulam óiliyo, Ruáinga óiliyo, Allare beci dhora de yiánolla, Allar hañsé dami de, tuáñrar bútore ó manúic Allar hañsé dami, zibáye niki hare dhora? Hare dhora? Tóile Fukkuilla Allar hañsé beci dami bonibo. Zodi Allare dhore ódde óile, ite zodi tablet kur zena kuro, ite honódin Fosinguillare hekarot gorí no faribó. Kiyá? Ite zodi Allare dhore óito, ite Allar hañsé dami en hoi faribó de. Añára beci gom manúic beça, Fosinguilla manúic. Feda hotá iín. Gom manúic hoité Allar hañsé gom ówa foribó. Allah haré hoiyé, "Inna akramakum indallahi", fukkuilla hoiyé de no. "Inna akramakum indallahi", fosíngguilla hoiyé de no. Tóile Allaye fukkuilla kiyólla banaiyé, fosíngguilla kiyólla banaiyé? Bangladecótte kiyólla banaiyé? Lita'arafu. Foriso faibolla, sinno dibolla, ibá fosíngulor Feramfurur manúic, ibá Nurulla farar manúic, ibá Mezamfurur manúic, fosíngulor. Hotá yiánoré sinno dibolla, hekarot goríbolla no. Allah hoódde ze. Tóile manúic ólor bútore Allar hañsé zibá dami, ibá óilde tokowa ola. نہ کالے کو دیکھے، نہ گورے کو دیکھے، پیا جس کو چاہے سہاگن وہی ہے۔ Allaye hálaiyó no sa, sádaiyó no sa. Allar hañsé zar dilor mazé Allar dhor asé, ibá har hañsé dami? Allar hañsé ibá dami. Duniyair mazé bóle Allah taala kitab uggwát faa giyé de, Tarikh Ibne Jarir, Allama Tabari leikké de, Ibne Jarir rahmatullah alaih leikké de kitab, tarikhor kitab. Híbar mazé sairgwá hálar hotá leikké, hoó hála? Duniyair mazé sairgwá eén hála, endilla hála ar no uçíbo. Kintu Allar hañsé hín beci dami. Uggwá hálar hotá ekkuare lekíte lekíte Kuranot uddá leikké. Direct Kuranor mazé nam zikir goijjé de. Kuranor mazé nam zikir goijjé de direct. Hozorot Abu Bokkor, Hozorot Umar, Hozorot Ali, Hozorot Usman, tarár nam Kuranot nái. Ín jonnotor taitel faiya manúic, tiket faiya manúic. Tarforeyó tarár nam Kuranor mazé nái. Hozorot Fatemar nam Kuranor mazé nái. Nobi alaihissalamor cúddor fuain, cúddor ziyain, honikiyór nam nái. Kintu uggwá sahaba, híbar nam Kuranor mazé Allaye zikir goijjé de. Eén hála sahaba ói baade foijjonto Allar hañsé dami de hotá yián buzáibolla Kuranor mazé ziyán nam zikir goijjé, híbar nam Zaid. Ki nam? Ki nam? Zaid. Kuranor mazé Zaid nam ziyán asé, sahabar nam ekkán asé de cúdu. Honó sahabar nam ar nái Kuranot. Cúdu uggwá asé de. Híbar nam eçé asé asé, añárar Arobi fonná forai diba, héçe yó Kuran fuaindóre nohó mittó homir foraibar cót, nahú sorof foraibar cót maidde mesal íba. Zaidun kaimun, zoroba Zaidun, gulamu Zaidin, beggún Zaid loi. Zaid loi ká mesal. Bout fuainde hoó, hoó de huzur, zoroba Zaidun, Zaide fiça háite háite mori zagói, doura fore fán. Zaid loi baade ar mesal nái né ki, edún kitabor mazé beggún Zaid loi ká mesal. Hoó de Zaid íba keén de, íba hoçiyar. Kintu añárar eçé somazot onorár bolok yiánor mazé honikiyé Zaid nam raikké de asé né? Mató na ze? Nái, no rakó ká? Boltú, moltú, hodin hontú tuwai tuwai raké, neçot fúinne de bóle TikTokot. Hái, hái, hái. Otoso Zaid namor sahabar nam Kuranor mazé Allah pake zikir goijjé. Allahu Akbar. E Zaid. Ar uggwá sahaba asé, ziba sahaba no, iba woli, woli. Sahabar nam uddá zodi Kuranot nái de óile, uggwá sahaba baade. Ó Allar wolir name sura Allaye Kuranot diyé, sura Lokman. Hozorot Lokman. Beci hala. Endilla uggwá hala, uggwá Allar woli. Sahaba uddá no. Te sahaba loi woli loi hoddúr bec kom? صد هزاره بایزید و صد جنید، صد هزاره بایزید و صد جنید، خاک پای بوهریره کی رسد. Duniyar Bayezid Bustami, Junaid Bogdadi, duniyar Allar woli beggún zodi ek pallattú ani de, ar ek dhákottú sahabar zodi Abu Hurairar moto uggwá sahaba, híbar théngor tolor dula balu zodi ek pallattú de, e dula balu híne uin beggúnoré tuli félaibo. Allar woli beggúnoré uore mikká tuli félaibo dula balui. Héddur dam asé, en hoitó saádde motamuti. Tóile sahabar dam eddur asé, sahabar nam Kuranot nái, uggwá sahaba baade. Kintu uggwá Allar wolir nam ká Kuranot asé, en hala manúic Allar hañsé ki? Etóman ki buzailam de? Allar hañsé dami de yián buzaito saidde. Hala sahaba. Ar uggwá Saad as-Sulaimi, ar uggwá sahaba asé, zibáye duniyair húr bad di direct zai moidane jongot, zuddór moidanor mazé duniyair húre Modina biya goraito saiyé de nobiye, biya no gorí, biyar hóros íba loi gúra adde tolowar kini zai moidanor mazé cóhid ói kurbani diyé de Saad as-Sulaimi. Allah beci muhábbot goré, nobiye muhábbot goré. Saad as-Sulaimi. Allahu Akbar. Aññí ín de hala sahaba goni dite dite somoi zaibo. Ín ek ekzon kiyólla dami, Bistarito alok alok hotá. Íba kiyólla dami boinné de yían. Tóile aññí ikká zaito saidde no. Hala óile Allar hañsé bedami en no. Allar hañsé honnúa dami, zar kolobor mazé Allar dhor asé. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Tóile añárar bútore Allaye honó en hoiyé de asé né, fukkúilla dami, fosíngkúilla bedami en hoiyé de asé né? Te añára ká en hoi félai? En óile Allar dairek muhálef ham gorír Allar. Añára beggúnottún ettefak hoddé jinis yíanoré hámaka zoruri lazem. Ibá e kulor, ibá e kulor, honó kuilla nái. Ibá añár Ruáingga. Honó cobdo mukóttun ele beccót, añár Ruáingga, añár koum, añár bái, one zodi hotá yían hoi faro, oboicco onottún añár bái en hoilé muhábbot aibó, añár koum en hoilé muhábbot aibó, añár Ruáingga en hoilé muhábbot aibó, añárar Ruáingga en nohoiyó, añárar bái en nohoiyó, añárar deci en nohoiyó, añár deci. Nizor ekkán fáhor, onottún muk awas dhoóñr gorí hoó foribó de ibá añár bái, añár koum. Faribá né incáallah? Añár dec, añárar dec no, añár dec. Hoi faribá né aijja lóti incáallah? Hoó foribó. Zodi en hoó, onottú muhábbot táibo. Añár hoilé muhábbot táa de. Fottíkkán jinisor mazé añár hoi no fare abar, saiyó. Añár dec en hoilé decór foti hoi faribá. Añár koum, añár bái hoi faribá. Añár bacá, añár Ruáingga hoi faribá. Tóile oboicco ibá fukkúilla, fosíngkúilla, é doronor forók gorá nái. Ibá añár koum, ibá añár bái. Añárattú yián híl ówa foribó. Kiyá? Ibá añár bái kiyá? Ibá añár maye biyai né ki huzur, ibá ki hoón? Allaye banai diyé de bái, sób. Sura Hujurat, 10 nombor ayat. Allah hoódde, "إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم." Allah hoódde, "Ó mumin, tuáñra afosor mazé ekzon loi ekzon bái." Mumin hoódde ín afosor mazé ki bole? Afosor mazé ki? Bái. Hoódde báiye báiye hoijja óile, "فأصلحوا بين أخويكم." Báiye báiye zodi honó maramari ó, báiye báiye zodi honó hotá haçahaçi ó, afosor mazé tuáñra milai do, sula gorí do. Sula gorí dito zaiyóre abbar betal goríba saiyó. "لعلكم ترحمون، لعلكم تتقون." Hé, zodi tuáñra sula gorí dito zodde óile, hétte ekkán kiyal raikba, saiyó, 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 huciyar, tokwa rakíba, sula gorí dibar cót Allar dhor rakíba. Hondilla, tuáñgor adde gorib maramari óiye, bisar loi giyé tuáñgore 5000 diyé, goribe di no fare. Hóde ki? No háçibo. Córiyot toriyot duñraito zaile ibálla zulum ói zargói ni, betal ói zargói ni. Hóde sula gorí do, milai do. Sula gorí dito zai gorib fare 5000 tiya untú faiyé de sulat gola diyé. Allar dhor óiye né? No mate? Allar dhor nái. En óile báiye báiye sula gorí dito hoiyé de, Allar dhor rakíto hoiyé. Toi baade Allah rahám goríbo de, ar noóile rahám no goríbo. Te báiye báiye ettefak tái faribó de, ar noóile no. Tóile yián bicác gorí raá foribó de añárattún zará bicárok, taráttun héyal raá foribó de yián, zate milai dibar cómot añárattú Allar dhor táke. Yián zodi táke, ettefak ai zaibó. Hóde inde huzur Kuranot hoiyé de, bái bái buli, ín Adomor en tuwó de. Ín Adomor en tuwó bái hoiyé de óibo de. E báiye no óibo. Maar feçor ówa foribó. Maar feçor no. Onor ek gar mesal diyé de hadisot. Rosule hoódde esposto hadis, Muslim Corifor rewayot. 6589 nombor hadis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "إنما المؤمنون كرجل واحد." Duniyair mazé zedún mumin ól asé, hín bóle beggún uggúa maincór moto. Arek hadisot asé de, "كجسد واحد", ekkán córiror moto, ekkán gar moto. Duniyair manúic beggún mumin zedún asé, beggún ekkán kiyór moto? Cóñço giyé de zure de bállaya. Ekkán kiyór moto? Gar moto, uggúa manúicor moto. Tó uggúa maincór mazé ki asé? Uggúa maincór gar mazé han asé, át asé, suk asé, nak asé. Zeduggún jinis ól asé, hín sóiya, "إن اشتكى عينه اشتكى كله." Honikiyóttu zodi sogor mazé beta óile, sogor mazé zodi duk faile, e fuawáye kuluk gorí fuawá loi zadde, hodún manúic ikká sai táke sóna. Ki obosta dehón ni? Ek gar moto, ek gar moto mani sogot zodi honikiye duk fa, gúm aiyé né? No mate. Honikiyór loi salam dile juab dito mone hoó né? No hoó, no hoó ka, agagura córir ocánti, sogot duk faiyé de tolla. Sók íba ek gar bútore de né baáre de? Ek gar bútore asé de tálla. Sókor mazé betá óile zen ga agagura ocánti ó. إن اشتكى رأسه اشتكى كله. Zodi honókiyottú matá betá goillé, hétte córir agagura ocánti goré. Matá betá goillé zen ga agagura ocánti goré. Sókot betá óile ga agagura ocánti goré. Goré de ek ga de tálla. Allar nobi formadde, duniyair zedún mumin asé, ín beggún ekkán córiror moto, ekkán gar moto. Zodi honó muminottún ocánti óiye de óile, mumin beggúnottún ocánti laa foribó. Keén cúndor gorí Allar nobi buzái diyé só. Ekkán gar moto. Sókot betá óile zen ga agagura ocánti ó, honó uggúa musolmanottú ocánti óile, tamam musolmanottú ocánti laa foribó. Zodi ocánti no laa, duk, añálare faiyé ebbe maruk, en zodi honíkiye mukóttu báca neelai fare, neeladde óile, oboicói nize nize fotowa nizoré nize di faribó, ar ekzonottú fotowa saá no foribó, híbattún imanor durbolota asé. Kiyá? Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de mumin, muminolla ek gar moto zolibó hámaka mumin óile. Tó no zoler ká, íbar bútore imanor ki asé? Komzuri asé. Komzuri asé de tálla. Allahu Akbar. Ettefakor cikká Rosul sallallahu alaihi wasallame endi. Yíanottú basibálla ki gorá foribó? Uggúa Bukhárir rewayot. 6076 nombor hadis. عن أنس رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, tuáñrar afosor mazé ekzon loi ekzon bugzo no raikkó, ekzon loi ekzon fisali no goijjó, ekzon loi ekzon hasod no goijjó. Tó keén goittám? وكونوا عباد الله إخوانا. Tuáñra afosor mazé beggúne bái bái boni táko goi, bái bái boni táko goi. Bái bái boni táko goi. Inde tóile Kuran ar hadise sobut goijjé de. Onor akole hoó. Akole ki hoó? Kessú báfi saiyó. Dhoóñr ciyarmen sáb, dhoóñr hedmazi sáb, dhoóñr fulic sáb, híba zodi eçé mosóidot jomátor sáte nomás foitto tíya, héçe dhákottu uggúa tíyaiyó de rikcáwala. Sójida goitto zaibar somot de rikcáwalar kingini uáñc, fulic tíyaiyé de uá FFN, góilloi feçor bútore kingini. Salam firai baade eén hoi faribó né, "Hé beça, eçé kiyólla kingini dhúkai diyós?" Hoi faribó? Mató na ze? Náki zibá niki gorib maincór manúic, rikcáwala manúic, gorib manúic, tíyaiyé de íballa sójida bóle tinnúa. Eçé hottú tíyaiyé de montiri, híballa bóle sójida duwa, eén honóne? Imam sáfor age zaa foribó fulicottún, imam sáfor fisé táa foribó rikcáwalattún, eén honóne? No. Hondilla bólke, beggún ek dhoilla ek sofot tíya gorai di. Allah pak Robbul Alomine ciyarmenore, fulicore, montirire, rikcáwalare, rari biçir fuare, goribare, halaiyare, fuañti ek lainot tíya gorai, uggúa imam montu tíya gorai di. Yíanot biya dola gore niki fuanine? Ek sofor mazé tíya gorai di. Ki cíkka dito saádde? E montiri, e ciyarmen, tui eén no tharis, añár hañsé tor dam beci, e goribbár dam nái. Héen no buzís, tore aññí ek sofot tíya gorai, dini zonore ek dhoilla gorí nomás forai, imam sábe zeén zeén gore héen héen, beggúnottún ek dhoilla gora foribó. Añár hañsé tuáñra beggún ek dhoilla. Hotá yíanoré buzá golla ek sofor mazé aññí tíya gorai aijjí de. Allahu Akbar. ایک ہی صف میں کھڑی ہو گئی محمود ایاز، نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز۔ ایک ہی صف میں کھڑی، Ruáingga Urdu buzé, kéyal goijjó. ایک ہی صف میں کھڑی ہو گئی محمود ایاز۔ Mahmud Ayaz hoódde baccá. نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز۔ Héçe gorib ó, tuangor ó, dhoóñr baccá ó, honó forok nái. Borabor ek dhoilla kingini maille yó ciyarmenottún cóba foribó. Forok nái. Accá, onorár ikká decór mazé accíl de háli eçé nái, eçé de fonjagana nái. Añárar decór mazé hodin fonjagana accíl. Fonjagana no, fonjogana. Fonjogana mani fañs oktoiya. Fonjo hoóde fañs, gana mani wokt. Fañs oktoiya nomás foré de endilla hodin mosóid accíl, juma no foré. Accíl né onorár ikká? Añárar ikká tó accíl. Fañs okto nomás foré de inoré fonjogana hoó. Allah pak Robbul Alomine fañs okto nomás jomator sáñte foribólla, somazor manúic beggún ek zagat dol óibolla fonjahanar bebosta goijjé né? Fañs okto dol óibo, bollokor manúic beggún ek zagat. Fañs okto nomás jomator sáñte foribó. Ela hoek bollok mili, hoek fara mili, hokkán fonjahanawala mili ekkán juma mosóidor bebosta goijjé, hoekkán mili ek sáftar mazé ekbar baiye baiye dahá óibolla ekkán juma. Yade foñte foñte juma mosóid. No ze. Yián córiyotor kanun endilla no. Córiyotor mazé jumar bebosta goijjé de uddá, ek sáftar mazé hoek bollok mili ek zagat dol óibolla. Yar baade sáftar mazé ebbar ebbar hoek bollok mili, foittó din fañs thaim bollok uggwar gin mili, yar baade guñça bosór mili ekbar idgá di, hoek bollok no cúdu, hoek zela mili, beggún mili, ekkán idgá, ek bosóror mazé ekbar baiye baiye beggún ek dhoilla de yián buzáibolla Allah pake bosóre ebbar idor bebosta goijjé. Sógoiya, juma mosóidor mazé id foródde, yián asóle niyom no, abar no óibo de no, foillé óibo. Yián asóle niyom no. Allah pake ettefakor cíkka dibolla, fañs okto nomazolla fonjagana, hoek bollok miliyóre foribólla jumar bebosta, baiye baiye ek sáfta baade ebbar dahá óibolla, bosóre ekbar zela thiya dahá óibolla ekkán idgá, endilla goríyore ettefakor cíkka diye. Allahu Akbar. Añára ya ettefak hoódde yián, bazarot besene fusár goijjum. Ettefak hoódde yián ki ene maincé sábabik hoódde náki córiyotot asé? No mate gó? Córiyotot asé de. Bála gorí buzí loi, onoráre hádis Kuran hoói félai, ya one buzó de mesal iín hoóidde. Eddúr bafo. Eçé torhari biyari asé né? Musarat bese de. Torhari hodin zodi gasottún siri aní bazaror mazé besibólla, torhari ziín siri félaiye, híin zodi matro hotún olfo cómoi zodi torhari híin raké, olfo cómoi, bizai tizai no raké, zodi faní taní no mare, héen óile híin híça óne náki tottaza? Eddúr no zaiyó. Lal gulaf ful sinó né? Lal gulaf ful zodi gasottún siri nise zodi fore, lal gulaf ful, roid zodi baze de óile 2 minitor bútore hala ói zaiboi, lal táibo náki? Hala ói zaiboi. Hala ói zaiboi. Zodi lal gulaf ful ibá 1 mac foijjonto zodi gasor agat táito, sára din zodi roide háito buli uddá, honó din ibá hala óito né? Te hala ká ói giyói? Siri giyói de tálla. Gasottún siri baade nise zette fori giyói goi, roidor mazé 2 minit bazi no tore lal ibá hala ói giyói. Yá ibár mazé zodi honokiyór théng foille sossorai foribo. Sossorai foribo de tálla. Nomás foitto zadde dadaye hoódde, yót kella yián maincé foribo buli hoói, lati mari drenor mazé félai di félaiye. Eén dami lal gulaf ful. Híba gasottú laimmé mottor, hala ói giyói, bedami eén óiye lati mari hoçé félaiye. Añára beggún Ruáingga koum, añára beggún ek zat, añára beggún ek decola, añára beggún zodi ek dhuwa ói tákidde óile, ek dhuwattú zodi añí alok óito sai, añár moto soillum de, honikiyór hotá no mainnum de, kemp mani zeén mone hoó eén eén soillum de, eén zodi honikiyé hoódde óile, ducmone bol faibó, hétte one híça ói zaiba goi, honokiyé onore deéi no faribó, hétte ducmone lati mari onore drenot félai dibó. Ek bollokot zodi manúic beggún ettefak táe noóile uddá, honó zagattún sudda hañt goilté uddá bafibó. Ya onorár duanor muúntu, Onorár Abdusalaimmáre dóri eén baijjá baijjá. Beggúne aá ói sairé. Hoçiyar manúic uggúa eéngorí baijjár de, aá ói sairé. Héen ódde óile zaga yíanottún areddin dhahañt gúli hozzon dóri loi zaite báfibo né? Nomato gó? Nobáfibo. Zodi e ítare baijjár de súlat, uin fore aiyédde, ki goijjé de uin fore aiyédde, ítare zodi baijjár de súlat, uitare cúndor gorí buzaiya zai, dúlai zodi uggúa de, otóba eçé zodi ítara 100 zon aileyó, entú faijja thiya zodi neele, uggúa hotá ari maramari dito hoiddé no. Example, endilla firi zai no fare, eçé golile, héndilla zodi se ettefak, hén zodi fúne en óile, honódin kafere bol faibo, ducmone bol faibo, zaga yíanoré honódin suk tuli saibo? Onorá góror mazé asó de, sair bái, ek bái Baluháli, hé, arek bái táke de Zamtoli, arek bái táke de Cófullaháça. Eén zodi ek báiyor loi ek bái sira ói, ek zagat ek zagat tá, arek bái asé de Nurulla farar faárot. Íte zodi foñte gañçe kessú hoó, maincé taré dhoraibó né? Nodhoraibó. Kiyá, íte ezzon ek gúilla bandoror nan. Sairó bái zodi ekku fuañti táito, afosor mazé sairó zon zodi ek zuror nan gorí táito, báiye báiye ettefak ói táito, ezzonolla ezzon hoddúr goré de yían maincé dekíto. Ítara zodi uggúa bóin tóin honímikká biya dile bóin zamaiye bóinoré fitthú dó nodhoraibó? Ho, bazi sair zon asé, baijja fici felaibó, dhor. Dhor asé de noní? Dhor ar ká? Sairó bái ettefak de. Zodi eén hoó kiyá, ítare nohoóis, nohoóis, báiyor dó foriso no dim. Eén hoói zodi hoó, otóba báiye báiye zodi kúna kúni eén zodi ódde óile, honókiye zodi ítare maitte ar honódin honókiye báfibo né? Nobáfibo. Bolke ki hoibó? Ó bái, ítare maitto saádde, more aró uzon thiañ dibo de, ítar báiyoré maille. Eén hoibó. Héen ódde óile honódino ítararé no dhora. Añára Ruáingga koum zara beggún así, iín beggún zodi afosor mazé maramari, dóradóri eén dide óile, añáráre ducmone háite nobáfibo. Añára zodi beggún ettefak táki, beci no, olfo dina, olfo hoek din ettefak así de yíanot uddá, hodún dhora dhorar kafer óle, ducmon óle, héen dhora dhorar. Allah asólor mazé Kuranot hoiyé dhoraibó de yían, Sura Anfal, 46 nombor ayot. Allah hoódde, "وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا." Allah hoódde, Allar etaat goró, Rosulor etaat goró, "ولا تنازعوا." Hoijja no diyó, hoijja no diyó. Dile keén de? "فتفشلوا." Hoijja dodde óile hénte tuáñra selfa dura boni zaiba goi. Hoijja dile ki boni zagói? Hoódde selfa dura bonile óibo né, añára kaferor mukabalat zaile doro ói zaiyum boi. "وتذهب ريحكم." Hétte kaferor dilor mazé ekkán musolmanor dhor asé de, dhor yíano tarár dilottún bair ói zaibói. Keén hoó? Hoódde añára zaráre dhora foittó, zaráre dhora foittó añárattún, hítara afosor mazé maramari di di céc ói zargói. Báiye báiye mil nái uá. Eén hoói, ítarar dilor mazé ekkán musolmanor dhor asé de, yíano baire zaibói. Otoso musolman ólor ettefakiyot accíl de, sahaba ólor zomanat, tará zodi uggúa sahabar nam dóille foijjonto házar házar kafer óle dhoraito. Imanor paware dhoraito de. ایمان کی تھی قوت، اخلاص کی تھی برکت، ایک ایک ہزار کا تھا، ایک ایک جوان ہمارا، سالار قافلہ کے نقش قدم کو چھوڑا، گم ہے جو وادیوں میں اب کارواں ہمارا۔ آتے تھے آسماں سے بہر مدد فرشتے، اللہ میاں کے ہم تھے، اللہ میاں ہمارا۔ Imanor pawar ola accílam de, ettefak accílam de ek somot. Etolla añáráre dekí dekí házar házar kafer óle añárar nam dóille uddá dhoraito. Somoi ba hoçé giyé ya? Ya, sokka kelói de one sbet maroiya zodi duniyait foli zagói, modot hín aibó né ar? Kafere ar dhoraibó né? Osombob. Kafere dhora de hoótte musolmanor ettefakiyot dekíle. Cúdu matro eçé uggúa zoma óil de, manúic zoma óil de, Kutub Alomor mazé sair bái zoma óil de, ettefakiyotor uggúa dhak dil de monot nái? E, híba de ki uddá, nogot nogot onorá news fúinno no hono óibo. Tar foddin ekkuare fañs gór guñça furai di félai de hóbor aiccé. Bormattún. Kiyá eçé ettefak óiye de dekédde naraye tokbiror awaz fúni uçé zulum cúru gorí di. Ítara ín goríbo de no ki ar ki goríbo? Ítara de kafer. Ítarattú ibá burá haçi nofaribó en nái. Ek cetthá hoso haçe fán haçon. Kintu musolmanolla kaida kanun asé. Añár uggúa bohós asé, kotol, kotol. قتل کیا چیز ہے؟ Ek báiyoré ek báiye ekkuare kotol gorí félattú loti loi, céce aññí fún gorí doóñk diya foijjonto, mazé zedún ham asé, doóñk dahá, doóñk diya, telifún gorí hoówa, uggúa uggúa foittókkán hotár mazé duwá tinnúa sairgúar dóre hádis di di, dolil di di, héndilla uggúa bohós, kotol, kotol. Aññí hoitó saidde noó, etálla bohós ín dahá didde, e sombonde bohós asé. Kafer loi, musolman loi ek dhoilla honódin noó. Musolmane zodi kaferor mukabela goittó za, musolmanottún burá maron mana, maiyafua maron mana, gura maron mana, mana de hín dolilor sáñte proman asé. Tóile kafere kintu ín no mane, ek cetthá haçe. Tóile musolman loi kafer loi forok né noó? No mate? Forok. Añárar eçé ettefaki ódde ki uçé dóri gór fura diba lagi. Yían niki óilo diya? Yían de hono córiyot noó, ítarattú córiyot nái. Lehaza tarár loi añárar loi honódin ek dhoilla yó noó óibo. Tái onoráre hoitó saidde اتفاقیت بڑی طاقت ہے۔ Mor báiyain, ettefakor dara beci beci dhaiyolore Allaye olfo olfo óileyo házar házaror mukabelar mazé powerful, hínor mukabelar mazé zitaiye cúde ettefak, ar kessú noó. Onoráre ar uggúa mesal pec gorí, zibá añárar akabere diyé dé mesal. Kissá hoiddé noó abar, aññí kissá hoi obbác nái. Ek góror mazé ustad ólottu nokol gorí dibo. Ek góror mazé bóle uggúa manúic besarattún sairgúa bái, sairgúa fua asé. Afosor mazé maramari de sob somoi. Cúdu maramari de de. Toi baffa zehón mori zaibar thaim ór, bafe hoódde, "Há re, aññí de mori zaiyum boi, añár fuainnínoré keéngoríyoré milai di zaiyum diya." Eén hoói bafi fua sairgúare dhaki hoódde bóle, "Ó futain, toratori ekkán ekkán doóñ lo, zai baade bazarot zai, ek fuza ek fuza dargúa anogói, lahoçi anogói." Lahoçi aní baade bafor muntu dam dam felai hoódde bóle, "Ó bainní, ki hoitó soódde hoó?" Hoódde, "Ezzone uggúa uggúa neelo." Tara kúli kúli ezzone uggúa uggúa neelai. Neelai baade hoódde, "Ela," hoódde, "báñgo." Dóri dóri zargúate foçor foçor báñgi felaiyé. Ítara hoódde, "Baba, iín toóñca ká gorér? Neelaitó hoór, murát zaitó hoór, ainto hoór, báñgi felaitó hoór, iín ki?" Ebar hoódde, "Ó futain, tuáñra foitték zone ek fuzattún uggúa uggúa abbar neelo, sairó fuzattún neelo." Neelai baade hoódde, "Sairóuare dúa bandó." Bandi baade uá gorí hañsá loi honimikká felai, sairó bái uçí uñço sai, honódin báñgibo né? Mato na ze? Foóila tuáñra ezzone uggúa uggúa loi loi báñgito hoiyé mottor foçor foçor báñgi felaiyó, uggúa uggúa de tolla. Sairóuare zeéñtte zoma gorí baindó, eçé zodi sairó zon no, aró sair zon uçíle yó honódin no báñgibo. Ó futain, tuáñrare beci buzáiyum, tuáñra afosor mazé kunakuni, maramari, sob somoi hoziya. Ó futain, mui moribar thaim óiyum, tuáñra afosor mazé hoijja di di tákile, tuáñrare honódin ducmone no dhoraibó. Sairó bái zodi muda bañdí táko, bunda bañdí táko, héeñtte tuáñrare 20 bái ai uñrile yó ham no óibo. No faribó hoçai. Báñgi no faribó tuáñrare. Tuáñra zitiba. Zodi tuáñra ettefakor sáñte tái faro de óile, héen óile ettefakor cikká, añárattú héntu zaidde cíka no foribó, añárar akole yó hoó ettefak hoddé yián ki jinis. Ettefakor cikká cíkite eçé zaa no foribó. Fiáñrar baha hottór dikkó né? Allahu Akbar. Uggúa bátore hozone bar goré? Eé? Bát háito ettóra nola, nola, gorur nola, dairek ek zak fiáñra bar gorí loi zagói de. Ek zake noni loi zargói de. Ítara ek zak ettefak óiye de, gorur nola loi zagói faredde noni. Ettefak ódde óile faribó. Ettefakor jinis yián añárar Rohingya koumottún dairek forozor moto. Zodi yián aiyédde óile baki ziín jihad hoó, baki ziín mujahed bana hoó, hín beggún otometik already aái zaiboi. Ettefakor bútore asé.